ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولاء على أثري وعجلت إليك رب لترضى. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا. قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟ قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكنا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها وكذلك ألقى السامري. فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار. فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي. أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Цул тӀаьхьа боху лекха волчу АллахӀа Ӏазза ва Джалла: وما أعجلك عن قومك يا موسى. Муса, Ӏалайхиссалам, АллахӀа Ӏазза ва Джалла цуьнца къамел дан ТӀур-лам тӀе воьдуш хилла-кх, Таврат цига дуссур ду, цигахь хьуна ахь хӀун лело деза, хӀун кхайкхо деза хьан къамо, цара шайн дахарехь хӀун лело деза, уьш хӀунда кхоьллина бу, шадерг церан динан, церан дуьненан, цара лело дезарг дуьйцуш, Делера доьссина долу китаб дуй, хӀора пайхамарна тӀедоссуш долу и жайна. Иза цунна тӀе дуссур ду аьлла хилла ТӀур-лам тӀехь. Цига воьдуш хилла и шен къам эцна. ТӀаккха уьш эцна воьдуш волуш, АллахӀа царна, Ӏазза ва Джалла, цунна ша къамел дийр ду аьлла, цунна тӀе волчу къамел дан воьдуш ву аьлла, сихвелла ма хиллий. Шен сихвелла волуш, и шен къам, шен тӀаьхьакхиъна собарца деш хьалхаваьлла сиха дӀавахана, и цара царна ХӀарун висина. ТӀаккха сихвелла шен дӀакхаьчча цигахь, Деле диканиг сатуьйсуш дӀа ма кхаьччи иза, Бану Исраила, уьш оцу хӀуманах ФирӀавнах кӀелхьара а бевлла, оццул аяташ гина. И нах а жуьгти буй уьш, церан мостагӀа ФирӀавна а, цуьнан эскарша а дика хӀаллак а дина, АллахӀа Ӏазза ва Джалла. Цул тӀаьхьа уьш эцна, Мусах уьш теша а тешна, оккхул долу муӀжизаташ, оццул долу аяташ, билгалонаш гинчул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа АллахӀа Ӏазза ва Джалла цо уггар коьрта цунна оьшург ду-кх иза Таврат. Жайна ду-кх и, некъ гойтуш. Иза, и Таврат Делера хьаэца, АллахӀа хьаэца, Ӏазза ва Джалла, воьдуш хилла-кх иза. ТӀаккха дукха оццул чӀогӀа шен суна самукъадаьлла сихвелла, уьш тӀаьхьакхиъна собарца деш, цхьа ХӀаруна а витина, ведда сихвелла дӀавахана хилла-кх иза. Мила гӀур вацара, АллахӀа Ӏазза ва Джалла цунна царна вовшахкхета везаш ву, вовшахкхета везаш бохург ду, цуьнга вистхила везаш ву, хьуна тӀе Таврат доссор ду бохуш, меттиг воьдуш хилча, мила а гӀур-кх цига, иштта сихвелла дӀавахана хилла иза. وما أعجلك عن قومك يا موسى, боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла цуьнга. ХӀай Муса, боху, хьайн къам дитина, уьш битина, царна собар ца деш, сихвелла хьо кхуза хьавалийнарг хӀун ду? АллахӀна хаа ма хаьа, Ӏазза ва Джалла, и хӀунда веана хаьа, цуьнан даг чохь хӀун хилла хаьа, ша де хууш ма ву. Делахь а, цхьацца болу Ӏеламнаха аьлла, кхузахь и хаттар даро хӀун гойту цо? Шен хуушехь. Цунна гӀиллакх Ӏамош ву аьлла цхьацца болу Ӏеламнаха. Къам хьалхаваьлла волу стага царна хьалхаваьлла хила везаш вац, и тӀаьхьавогӀуш хила везаш ву аьлла. Цара хӀун леладо, хуур ду царна. Цара леладеш дерг дика гур ду цунна баха. Нухьига муха аьлла цунна, амма хӀара: «واتبع أدبارهم». Хьо хьайн къам эцна дӀавоьдучу хенахь, царна тӀаьхьа волахь, уьш хьала дӀа а бахийта, хьо царна тӀаьхьа волахь аьлла. Цигахь дерг хьуна дика гур ду хьуна, тӀехьа дерг а дика гур ду хьуна боху хилла цигахь. Хьалха цхьа хӀума хиллачул тӀаьхьа цара хьуна хаам бийр бу, тӀехьа дерг хьуна гур ду боху цунна. Иштта цхьацца болу Ӏеламнаха иштта маьӀна даьккхина цунна. «قال هم أولئك على أثري», тӀаккха жоп делира Мусас, Ӏалайхиссалам. Уьш суна тӀаьхьа бохуш бу хьуна, со вахханчул, «على أثري», сан лараш тӀаьхьа бохуш бу хьуна уьш, аьлла цо. Ас ког баьккхинчу уьш ког боккхуш боху. И хӀун аьлла хилла, уьш ас бохург деш бу хьуна, хьуна муьтӀахь бу хьуна уьш, уьш гена бац хьуна, уьш тӀаьхьа бохуш бу хьуна аьлла бац цо. Лараш хьахийра кхузахь хӀун ду аьлла Ӏеламнаха, уьш ас бохучунна тӀаьхьа бу хьуна, гена бац хьуна уьш. «وعجلت إليك رب لترضى», амма со сихвалар бахьана хӀун дара аьлча, хӀай сан Дела, «لترضى», хьо реза ван хьаьжча сихвелла веана ша боху цо. Сиха хьо реза верг дан лууш, ахь бу хьуна дуьхьал ву, ахь хӀоттийна йолу хенан хьакъ сиха хьакхий лууш, хьо тӀаьхьа виса ца виса лууш, хьо реза вархьама сихвелла веана хьуна ша уьш битар бахьана. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша делла долу хаттарна жоп луш боху: «قال فإنا فتنا قومك». Муса, хьуна ма моттадац цунна хьал боху. Хьуна ма моттадац цунна хьал. Оха ша зийнера хьан къам, хьо кхуза схьавеанчул тӀаьхьа. Мел кӀезиг зама хилла иза. Оццул шерашкахь царна хьехам беш, уьш дине кхойкхуш, оццул оцу ФирӀавнца уьш хьийзош, царах цара лайш бина, оцунна кӀелхьарабаьхна уьш, тӀаьххьара паргӀато еанчул тӀаьхьа. Эцу Мусас бита а битина, эцу вистхуьлучу юкъана, эцу вистхуьлучу юкъана цхьа кӀезиг зама бен яц-кх. Оцу заман юкъахь АллахӀа ша уьш зийнера боху, «من بعدك وأضلهم السامري», амма ас-Самиричо тилбира уьш, галбехира уьш боху. Цецваьлла хилла Муса, оьгӀазвахана хилла, холчу хӀоьттина хилла, сингаттамехь хилла. Оццул шен хӀуманаш аяташ шен гайтинчул тӀаьхьа, оццул халонаш шен гинчул тӀаьхьа, оццул АллахӀ Ӏазза ва цул хьалха исс аят шен гайтинчул тӀаьхьа, Ӏаса шен куьг делча хьадуьллуш чиркх хуьлуш, юха оцу ФирӀавнина хилла долу хӀуманаш цул хьалха, хинах цӀий лелачу хенахь, юха пхьидарчаш лелачу хенахь, массо а чохь уьш дӀайогӀуш, кхидерг исс аят гайтинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа и хӀорда бекъа а белла, цу юкъара ша шен къам чекхдаьллачул тӀаьхьа, ФирӀавн цунна хӀаллакдинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа оцу наха, оцу шен къам бу, уьш цара ийман диллина хир бу, уьш тешна хир бу, уьш галбур бац аьлла, оцунах теша ма хилла иза. Оцу кӀезиг заман чохь ша оцу ваха-вахана оцу хьавогӀучу къаьна, уьш галбур бу аьлла, хеташ ца хилла цунна, цундела холчу хӀоьттина. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا. Хьавеара Муса сихвелла, сих, للتعقيب олу Ӏеламнаха. Цхьаммо сих тӀехь, сихвелла юхавеана иза. Шен къам долчу оьгӀазвахана, أسفا, холчу хӀоьттина, гӀайгӀанехь волуш. Халонга деана цара дина долу хӀума. قال يا قوم, цо элира боху, хӀай сан къам, ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا. Шу Дела, шу Дала шуна диканиг ша лур ду аьлла, дика чӀагӀо кхаъ ца баьккхинера шуна? Таврот лур ду ца аьллера шуна, шуна бодане нуьре дуьгуш? Аша ас бохург дахь, шу ялсамани чу дуьгур ду ца аьллера? АллахӀ шуна реза хир ву ца аьллера, шу къиношна гечдийр ду ца аьллера, оккхуш вац шу долу и къинош дуй? Оццул диканаш АллахӀа лур ду ца аьллера шуна? أفطال عليكم العهد. Иштта дукха хан яьллера, да, вацахье дела, оццул дукха хан яьллера техьа, хӀа? Аша Дала лур ду аьлларг шуна тӀекхача, дукха хан йисни, дукха хан яьллера техьа, холчу хӀиттинера техьа шу, собар ца тоьънера техьа шуна бацо, собар шу кхачадаллалц оццул дукха хан яьллера техьа цу юкъе. أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم, я хӀун лууш дара шу? АллахӀ оьгӀазволу шайн тӀеэцна лууш дарий шу? Кхин дацахь, кхин цхьа а агӀо ца го шена боху ду цо. АллахӀ оьгӀазволу шайн тӀе шайн хӀаллакьхиларе шу сатуьйсуш дацахь, аша динарг дина хир ма дацара аша. فأخلفتم موعدي. Ас шайга де аьлларг ца деш, суна елла йолу чӀагӀо йохийра аша оцу кӀезиг заман чохь. قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا منا، بملكنا. Оха хьуна, оха лардийр ду аьлларг, оха йина йолу чӀагӀо, оха тхайна лаа лууш, йохийна яц хьуна. Тхан карахь дацара хьуна иза. Тхайн лаамца хилла хӀума дацара бохуш, цхьа пайда боцуш бехказа буьйлуш хилла-кх уьш. Цхьа пайда боцуш бехказа буьйлуш. Тхан карахь тхайна лаа лууш дина ма дац оха иза. ШайтӀо корта хьовсийнера сан беана санна хӀума дуй. Ла а луш, тхан карахь дацара и шадерг а. ولكنا حملنا أوزارا من زينة القوم. О, и Муса, и ФирӀавн хӀаллаквинчу хенахь, цуьнан къам хӀаллаквинчу церан бух диссина даьхни хьаэцна хилла цара. Цара мегаш доцуш даьхни, хӀонс мегаш ма яц и трофей. Вай умматан: أحلت لي الغنائم ولم تحل لأحد قبلي. Суна, لم تحل لأحد قبلي. Суна Аллах Ӏазза хӀонца магийна, сол хьалха цхьанна магийна яцара и хӀонс. Иза хьаэцна хилла цара, хьагулйина хилла цара. Цхьаболчара хӀун боху? Цара иза, цаьрга юхалург эцна хиллера аьлла а деана иза, лело эцна. Делахь а чӀогӀа дага, уьш хӀаллакбинчу хенахь цара бух йисина долу хӀума цига куьг хьаькхначух тера ду-кх цара. ТӀаккха цара хӀун дан деза хууш ца хилла царна, Муса хьаваллалц. Муса хьавале дина цара и шадерг а. فقذفناها، уьш хьагулйина, فقذفناها فكذلك ألقى السامري. ЦӀе юкъе кхоьссина хилла цара иза, цхьана орчо цӀе юкъе кхоьссина, лала а йина. Ӏеламнаха тайп-тайпана къамелаш ду кхуза, делахь а шайх Мухьаммад Амин Шинкъитичо, Дала къинхетам бойла цунах, цо аьлла, уггар нийсо долу цигахь аьлла долу, Ӏеламнаха аьлла хӀун ду аьлча, уьш ларъе атта хилийча шена лала а дина, дукха цхьа метта хьагулдан гӀерташ хилла и деши, бахарца. ТӀаккха и чукхоьссинчу хенахь, Самири бохуш цхьаъ хилла, и цхьа накъост царна юкъахь. Цо шеганиг чукхоьссина хилла. Цо чукхоьссина хӀун аьлла, цара санна деши ду аьлла цхьаболчара, Жабраил малик, Ӏалайхиссалам, цунна говр дӀайоьдучул говр ю цунна, цо ког баьккхинчу меттехьа, цу бухахь долу латта хьаэцна хилла бах цо. И латта хьаэцна, и тӀекхоьссина хилла бах цо. ТӀаккха хӀун дина цо тӀекхоьссича, дешех хӀун хилла аьлча, فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار. ТӀаккха цо царна оцу дешеха, цо цхьа эса дина хилла-кх царна. Эса дина, эса санна дегӀ долуш. له خوار. Ӏоьхуш хилла-кх, и бежан муха Ӏоьху, иштта Ӏоьха а Ӏоьхуш, дешеха эса дина-кх цо царна. ТӀаккха فقالوا, цара элира боху: هذا إلهكم. Цо и, цунна тӀаьхьахӀиттина болуш, цунна Ӏехабелла болу, оцу Мусан къам юкъа цхьаболчара Ӏехабала кийча хилар тера. قالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي. ХӀара ву шун, шу Дела, Мусан Дела хӀара ву шун, فنسي, кхузахь вицвелла дӀавахана Муса аьлла. Оццул Ӏовдал хӀума аьлла цо. Цо цунна Ӏехабеллачаьрга. Ӏеламнаха бах, оццул шен аяташ гича, оццул долу дуккха билгалонаш Мусага гайтинчул тӀаьхьа. Иштта сиха Ӏеха хӀунда белла уьш бах? ХӀун бахьана дара уьш иштта сиха тавхьид церан дохадар, цара ширк дар? Ӏеламнаха тайп-тайпана жоьпаш делла цига, цхьаболчара хӀун боху? Уьш оцу ФирӀавн оццул шерашкахь и лайш бина лелийна ма буй уьш, охьатаьӀаш ша бохург дойтуш. Цундела и лай амал яц, йисина хилла бах цаьргахь, сиха тешаш хилла бах уьш шайгахь. Шайн хьекъалца ойла еш а ца хилла, цаьрга хьабохучух тешаш хилла уьш. فاستخف قومه فأطاعوه аьлла. Цунна шен къам атта хеттера цунна уьш, делахь атта шаьш хетачохь муьтӀахь бара уьш цунна бах. МуьтӀахь хилла уьш. Иштта и лай амал хилла цаьргахь йисина, цундела сихбелла тешна уьш. И цхьаъ ду. ШолгӀа дерг хӀун ду? Царна массо а хенахь дуьйцуш, иштта и цӀушна Ӏибадат деш хӀуманаш ган ма гиний, цара ФирӀавн къам юкъахь цара хилла, церан ма хилла Ӏибадат деш, тайп-тайпана и эса хилла, етта хилла, кхидерг хилла, кхидерг хилла. Делахь хӀара хӀун ду, дешех ду, цу тӀехула тӀе Ӏоьхуш бу, иштта Ӏоьхуш бен гина ма ца хилла царна цу хенахь. Массо а хенахь дуьйцуш долу хӀума дарий, харцдерг дӀа массо а хенахь дуьйцуш, хьан лерехь хиш хилча, хьан корта, цу ман, хьан корта цунца дӀа уьйла, хьан коьрта чохь дуьсу иза. ТӀаккха къамел деш хилла цунна сиха тешна уьш бах. Муха делахь а, теша-теша, оццу Ӏовдал хӀума аьлча, хӀара шу Дела, Мусан Дела хӀара ву шуна, кхузахь вицвина дӀавахана аьлча, уьш тешалла цунах. ТӀаккха АллахӀ бехк боккхуш ву цаьргара. Иштта Ӏовдал уьш хилар. أفلا يرون. Царна ца гора боху, ألا يرجع إليهم قولا. Цаьрга хаттар дича, дуьхьал жоп луш ма дацара и эса бах цо. ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا. Царна зе а деш, я царна пайда беш ма дацара, Дела муха ву аша цунах? ДӀадуьйцучух, аша цунца къамел дан йиш, къамел дича, цунна дуьхьал къамел дан йиш ца хилча цунна. Шу цхьа а дуьхьал къамел деш ца хилча, я шуна зе а, пайда деш ца хилча. Хьан ала там бу-кх АллахӀ Ӏазза ва Джалла къамел, АллахӀ къамел дан ма дий Мусаца. АллахӀ къамел ма до шен пайхамар шен маттахь. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен дош, жайна дош, Делан дош ма ду и, стигала охьадуссуш вахьи. Иштта къамел ма дац кхунгара хьахийча дерг. ХӀара де, важа де аьлла. Я, а бохуш, бежан хиларца, Ӏехар доцург. Я цхьа зе а, пайда, Я хӀун зе до цара, я хӀун пайда бо? АллахӀ Ӏазза ва жалла зе а пайда беш ма ву лайна. Цунна мегаш дерг, мегаш доцург цунна хоуьйтуш верг ма ву. Шен пайхамаршна маттахь лани, ша доссина долу жайни чухь лани. ولقد قال لهم, шен Ӏибадатан хьакъ долуш верг муха хила везаш ву? Хьуна зе а пайда деш верг шен карахь дерг, хьуна зе далар, хьуна пайда балар шен карахь дерг ву. Хьуна диканиг де олуш верг ву. Хьуна хӀун дан дийца, хӀун дан ца дийца, хьуна билгалдеш верг ву. Хьо бодане нуре вуьгуш верг ву. Хьо жахӀл чуьра Ӏилманга воккхуш верг ву. ولقد قال لهم هارون من قبل, ХӀарунца хьалха аьлла хилла цунга цаьрга. Мусас иза цаьрга хьажа аьлла вита а вита дӀавахана ма вуй, царна Муса, ХӀарун царна тӀе а хӀоттийна. يا قوم إنما فتنتم به, хӀай къам, ХӀарунца аьлла цо, шу зуьйш ду шуна оцу хӀуманца царний. Шу кхунах Ӏехаделла шуна. وإن ربكم الرحمن, шу Дела Ар-Рахьман, къинхетаме верг ву шуна. فاتبعون, ас бохург де, суна тӀаьхьа даза. وأطيعوا أمري, ас шайга бохург де, ма леладе, хьашт доцург ма леладе, Ӏовдал ма ду ас лелош дерг. Шу зуьйш ду шуна, шу кхаа чу эгаш ду шуна, шу бохуш дийцина цо цаьрга. Кху меттехь товбе бу вай тӀедогӀучу дарсехь, чекхдоккхур ду вай, والحمد لله رب العالمين.